próxima ele você mudar o 89.5 percentage. Não vai ser, vai a mim. Me trouxe a Nainini ver a mulher biscoito. Porque. Sabe a Rena? Baba be mistigasam. Oh, misti. Red color, amul juice less. Nagi, thank you, Rena. That's why I'm trying to make it like mistia. Pinzai be a Rena mistigasma. Thank you guys for watching. Like, share, subscribe. Bye bye, love you.